So hello guys, so welcome to my YouTube channel. So kadokave lapen neli channel kelang arat aphan tame kardom pajirlo. Lasi pini nelitum kedam abang ke lapu don mane itum mane di island alongsi nelitum mane kedam lapen atum sitame langmepik lapen nanglitum kecheng me kecheng nanglitum la video lang thor lapen atum sitame langmepik lapen nanglitum sitame neli nangplan po lapen nanglitum kecheng me kecheng nanglitum la video lang thor lasi. Kecheng po lasi non nelitum sitame kedampo lapen nanglitum nangplan po lasi. Kurang lan mo ma. So guys, atum nelitum abang adi hu lapu pen ale yo la tilong pen lok lok kevang yo hu yo nelitum banghini lo bag dambomlo di. Ya kevang ta hello bing lo yo. Enjoy yo di. Non apor e. Ekdom interest pik an yo, ekdom lang sitame the yo. Dam lok lo nang ke. Nelitum sitame vang name guys yo. Lasi non atum, finally non abang ke adi adim nangle lapen non abang ke island along si dolo lapen adim sitame langmepik an lapen neli sitame first time lake vang adi yo. Please adi langmepik an jo, anke lahai ahem sitame non si kim boi lang. Pen pakrang mon pate lapen langmepik an adim sitame. Yo. Hala ke. Laso hem lado. Di non paklang po, paklang mon po. Jo non abang ke adi laso ahem along si kedampo le yo. Ekdom langmepik an jo adim sitame. Yo. View point langmepik an don mane itum yo. Oh, lapu ke reservoir lo. Ke non itum ke dak si kedampo laso hem lo. Wow, langmepik an de adim he. Yo, first time lo pini ke ba. Yo. Langmepik an don mane itum. Anke hu lapu abang hapu ke reservoir lo. Yo. Wow. Wow, yo. Pini lo thengpi pensi kim lake. Ani ok tame thengpi yo. Sob thengpi poreng se yo. Langmepik an yo anke ho arum ingtui ta yo. Langmepik an don mane itum yo thengpi po sob thengpi ingse lo lake yo. Airship, airship lo. Yo. Si pu nanglan bom ma, nangpaklang mon ma. View point langmepik an. Oh. Lasi guys, atum yo non abang ke kesang pe hade pu yo neli airport pen. Neli abang ke neli airport pen. Neli kesang pe lo ake dak pe lo kevang sitame keng pen lo si kevang o dak hem pen hadi. Ke jin halo kevang sitame hello bing alam abang ke gari ta ave ya ta ave mati di. Di. Koson lo pini kevang ai? Mesen lo. Mesen lo di. Oh, pini ta langmepik pik na hem ta ekdom mesen sen lo. Amu theklong sitame mesen sen lo di. Theklong sitame thap long lo pini. Ning sam lo. Ning sam lo. Pen adim sitame langmepik a place di. Yo. Nanglitum sitame nangjui tame lapen kevang lahai party hai sitame vangme nanglitum sitame di lapen la place sitame langmepik lapen nanglitum sitame pini dak vanglo lapen adim ta langmepik a yo. Anke tangthe the lang mati di alam abang ke nangpaklang thilong te lo yo. La hem sitame non si kim boi lang lasi mo la tangthe an. Ai tangthe lo pulote mo puthot nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo di. Nangpaklang pon thi aphan bor-i ponpo. Yo, dak la malom so pu. Bor-i po anke hem dampo pusi matha lo lapen apor sitame do-ikpik lo lasi pu nanglan bom lasi nangpaklang bompo lalo dei ho. Oh guys, atum yo non abang ke di arni kangsam apor lo yo lapen non nelitum kedo abang ke Lalmalti along si do yo. Dak ke di longle sitame ye ekdom yo aki-er ya jo. Longle di aki-er ya lo dak ke. Pini nelitum kedam ke hu lapu parai si dam yo nelitum di yo la parai si dam lo. Yo dak abang ke dam, dam si do non dak ke sitame selam boi lo. So guys, anta pini a video abang ke la-an pen lo yo, lapen nanglitum sitame neli nangpaklang ponlo lapen a video jongsi langmesen pulote nanglitum like pinon lapen share non lapen comment pinon lapen nanglitum ansose neliphan kanghon nangpi ponpo ma lasi non kevang kelang sitame neli ansose nanglitum aphan neli video kemesen kemesen nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo lapen nanglitum un-an neliphan sitame nang support ponnon lapen neli sitame un-an nanglitum aphan neli langme kelangme di kon neli nangpaklang. paklang ponbompo, lasi pini video ke la-an avelo lapen nanglitum neli channel subscribe on.